taklama om pen Tha Mung kici in a ko, Zomi khangthak hi a kipawlna pen, amah pen media lam hi. Hia ka gei-a om pen Joseph Lian Bawi hi in a amah lai-atpi. Tua ciang hih lama nawn lama pen Kha Khai hi in a amah pen sumkem. Bangbang ahi zong leitung hihna bel tu tung kilang peuhmah hi maw. Tulaitakin ah khuasungah nopna dahna le biakna pawite tampi omna kalah kithei tuah khol loin ah hih bangin ah Pu Ham nu le pate pahtawina hun ka bawl uh. Topan haksatna om lo hi loin ah tua haksatnate hong zawhpih Topa tungah lungdam ing ei. A masa in ah tutung pen a nih veina hi in ah, a khat veina pen 2021 in ah, hia Full Gospel biakinn lui ah na zang ung maw. Tun hia a nih veina 2023 ah hia Full Gospel biakinn thak ah bawl ung, a nih veina hi. Tutung pen ko i ka sayin kaihkhopna uh a bel, pasal mi 35, numei 40 hi in ah, a gawmgawm 75 hi in ah ka kaihkhop uh maw. Hih ei Tulsa country khuasungah. Tutung in ah, a pawlpi tekah zong, banga khawmpi om kawikawi e. Tua ciangin ah kum 10 cing cih khawng om kawikawi in ah, tua tungtawn panin ah, 75 hong pai zo kei in ah, 60 kim bang pai zo. Ko hia nu le pa Khang Ham pahtawina ka bawl uh pen kum 70 panin ah a tung siahte maw, tuate bek la phot maw. Tu tadih in ah i Tulsa khuapi sung, khuasung tan hi maw. Mailam ciangin bel, ngaihsutna bel tampi om, a yang, koi dan lian cih belna khat kei in ah, mailam ciangin ah, khangnote in, khangthakte in zong, hih dan in ah i nu le pate pahtawi huai lam, a it huai lam pen, a zahtuak huai lam hong theih tektek nadingin ah, mailam ciangin zong, zop tohtoh sawm ung. A yang, hih nu le pa Khang Ham pahtawi bel, kum khat a khan khat vei hi lo in ah, kum 5 a zong khat vei hi thei, kum 4 sungah zong khat vei hi thei maw. Tua dan khat in ah, a na bawl hi ung. Ko hia Zomi khangthak kipawlna panin ah Zomi Future Generation Club tua min tawh pen, ei Zomi khangthak kum 6 a patin ah kum 18 dong pen ko i nasepna pen, ko i ngim le tupna pen, naupangte pen, gamdang gamthumna i tun ciangin ah i pau i lai pen, tamsim nawn lo ahih cianga, a sangkahna ciang la Mangpau Manglai bek ahih cianga ei pau thei loh di lau luak ahih ciang uh a, bangbang ahi zongin ah ei pau zong tawm bek na bom henla a pi a pu a nute tawh kiho thei hi leh cih tawh Zolai hilhna cih leh tua ciang taksa cidam theih nangin ah exercise leh hih self defense lam zong maw naupangte pattah uh. Bangbang ahi zongin ah, kei ka tup mahmah le ka ngim khat mahmah pen tua i gensa mah bangin ah, USA tung i nu i pate kum 70 panin ah a tung siah ka cihte uh pen a lungleng zong tam in ah amau pen nasem nawn lo ahih ciangin ah inn ah om cip kitam ta in amau pen cim mahmah ahih ciangin ah hih bangin ah amau khangualte tawh maw, hih danin amau khangualte tawh, kihokhawmsak ding. No koi khua, koi khua pan hong pai na hi vua, nang na min bang a cin kiho tuah leh amau a dingah ei khangno khangthakte in surprise lungnopna a piak theihna khat zong hi cih nambat khat ah. Tua ciangin ah hih i nu i pate pen, ei mite i muhzia, leitung muhzia bang hileh amau pen a kum uh tam e. Gua bang hileh pen a kui suk kik hi ta hi ven maw. Tua hi ciangin ah amau pen hong nusia baih ding dan hi in ah. Tuate pen amau pitek nupekte pen zahtak bawlin hih danin pahtawi bawl leng, hong sawt hinpih ding hi, a lung a nuam ding hi cih. Tua ciah a tamzaw pen kei cihna pen hi thei le bel, ko bang nu le pa nei nawn lo ci leng, nu le pa nei laite kiangah tawm ka gennopna pen hih dan khawng ciang pen, i nasepna off day bang la in a mate. tua i nu i pate tua pawipite ah pen paipih in ah, a lawm a gual, amau khan gualte tawh kimusakin, hih danin om zihziah le pen kei lunggulh e, hih danin om thei le maw. A hiang, tuni ciang bang pen ka et ciangin ah, pawlpi panin ah, sayin kauhsa, lungdam pahtawina bawl khitsa tampi hong pang thei kei. Tua ciang a tawpna khat ka gen nopna, ka lungdam kohna khat hong gen suak mai deng maw. Hih nu le pa khangham pahtawina pen ko sangin min tawh organize ka bawl uh hi in ah, ko lam panin ah budget sum le paite a nei a hau lua hi lo in ah, ei Zomi sung pan mah in ah, bang a 10, 20, 100, 200 a pat itna tawh nu le pate pahtawina ngah hong piakkhiatnate tawh hih bangin ah ko, bang i ci dia, a tanu sem a, hih danin ah, pahtawina a pia hi zaw ung. Tua ciang mailam ciangin zong hih i nu i pate, i pi i pute pahtawina ah pangkhawm in ah, ma pangkhawm tek ni ci-in ah, hih ah mipi kiangah hong gen ning. Tua hong piakhia, nek ding tak ding hong piakhiate ahi zong, nek ding tak ding a zong nu le pa itna tawh hong huansakte ahi zong, tua ciang a sum a pai tawh hong huhte ahi zong, a thatang mahmah tawh volunteer hong sepsakte ahi zong, tua ciang hih pawlpi mahmah zong media lam panin hong huhte ahi zong, a tuamtuamte tungah lungdam mahmah hi cih tua gen uh ting ei. Ei le, lungdam ei le.